Hello friends, welcome to my YouTube channel. Ten tuna hin sei diu hile location, mi location, ahilou nanaote ham location mi a nahet nom a le iti bol diu ham ti chu kahin sei ding ahi. Hiche chu abula kona jona gei nahin vetpeh diuvin kahin tem uve. Ok, kipat masang kamin chu le Bonga hin kakipah in ka video ho abula kona jona gei nahin vetpeh in kipa thu kahin sei ahi. Ten ka channel a thah nahile lungset in like, share, subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem uve. Ok, direct pan utin. Chai khat gasei nom hi condition aum ahi. Temporary a um ahin, ten le permanent a um ahi. Chai hi permanent a hi pay bol ngai ahi. Ikihilna dinga hi pay bol ngai in. Chu nang nakibol ding, nahin hil diu ahi, iti bol ham ti chu nahin hil diu ahin. Itin chai direct nga kei kong kabol got na le direct nga eiphal lou ahi. Pay nabol ding, tin le chun amahon nahin hil diu ahi, iti permanent a, akum kum a dinga, a phone set tah a asei ham, ahilou a sim set tah a asei ham a chu permanent a location track bolna theina chong chu aum in, itin le tua hi kei hin, kahin bol ding pa hi permanent hipoi na, temporary a pa ahin, chu kahin vetsah ding ahi. Hichun direct pan utin, chai hi screen a hi kahin pe ding ahin live a. Amasapen a hoiya che diu ham tile WhatsApp a ilut diu, ilut teng leu. Number chi cha het ding chu nang phone a nabol lou ding ahi. Nanaote phone ham, naloinu phone ham, ahilou nadongmanu phone ham, nadongmapa phone ham chu nalah ding. Chai guhthim a bol ngai ahi. Chai nalah ding, amin, namin nahol ding ahi. SON, tia namin nahol ding. Hung doh teng le chai hi, anoi langa hi ve le chun chai camera sum umna koma hi, location um intin. Chai hi nameh ding, nameh jeh teng tia interface hung um ding ahi. Tin le chai hi ipi nabol a share live location nati ding. Chai hi permanent lou na temporary a katina chu chi hi ahi. 15 minute na um in, 1 hour a um in, 8 hours chen a bou um ahi, atampen a chen a bou hi kishare thei ahi. Example a 8 hours a hi kishare chu, tia nashare tai na. Nashare chu chai hi ama phone a kona nabol jeh a chu aman phone hin khoi teng le chi location hi ashare ahi ti ahetdoh ding ahi. Ahetdoh jeh a chu chi hi tia nabol ding, itin na delete ding ahi. Chai na delete na hi nahet ding chu delete for me, delete for everyone, chai hi delete for me a nameh ding ahi. Tin le aman avet nom le message kithot lou na, imacha kithot lou tia amu ding ahi. Tin le chai hi ana hung, na phone a chu message hung lut ding ahin, ahin khat nu a kona chu na, ahilou khat pa a kona chu hung lut ding. Hung lut teng location chu hung ki khat ding. Tin location chu naga open ding, open teng tia nabol a le hoiya che ham, ahilou le hoilai mun a tua, hoilai keini umna kikah hi ijat ham na ti ho abon a nahet soh kei ding ahi. Chi chu ahin permanent lou ahi, 8 hours le le chen a hi dinga hi chi koi thei ahi. 8 hours. Hijeh a chun permanent a nadei uva le akihilna um ahin na. Chai chu sum napeh a le nahin hil diu ten nahin bol diu. Chai hi gasei nom be chu le permanent a hi teng le nangin naki off tah a asei a. Nang nabol hi jeh a nangin na off tah a asei a chu chu um jeng ding ahi, ita mang lou tai. Ahilou le a phone set jeng ham, ahilou le a sim set jeng ham teng le bou chun chi chu ki off ding bou ahi, automatic a. Chikah a chu nang na off lou va le koimachan ki off thei lou ding ahi. Chi chu permanent na live location mi a gahetna ding um ahi. Chu kong bol video a hin sem ding kati le aphal poi na, temporary a pa in sem thei e tin, permanent a pa chu keihon pay bol a bou kabol sah u ahi na ti chu hin sei jeh uva chun, chi kahin hetsah ahin, tin le cha temporary pa gamanna dinga tua chu kahin vetsah ahi na. Kakipah in abula kona jona gei nahin vetpeh in kipa thu kahin sei. Kipah e.